Dakup sa buy-bust operation ang sangka terminal dispatcher matapos mabaklan kang ginapatihan shabu sa Barangay 8 sa atubang kang sangka gasolinahan. Tatlo ka mga sachet kang ginapatihan methamphetamine hydrochloride ukon shabu ang na-recover kang kapulisan sa buy-bust operation nga ginpatigayon nanda kontra sa sangka terminal dispatcher nga rugyan sa anda watchlist bilang drug pusher nga naga-operate sa banwa kang Hamtic, San Jose, kag pati man sa banwa kang Sibalom. Suno sa PAIDSOG ukon Provincial Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group, anda nga gina-surveillance si Mata. Kag nabaklan run man kang andang asset si Mata kang nagligad ka shabu nga ginkumpirma sa crime lab, rason nga ginpatigayon ang buy-bust operation, kag liwat dya nga nabaklan, rason nga tana kadya ang gin-aresto sa bulig man kang San Jose kag Sibalom PNP. Samtang sa tingob nga pwersa kang Provincial Anti-Illegal Drugs Operation Task Group kang Antique Police Provincial Office kang Laua-an PNP, dakup ang sangka persona nga nagabaligya kang iligal nga droga sa banwa kang Laua-an. Ginkilala ang dyang persona kay Ricky Montalba y Sison, residente kang Barangay Guisijan, Laua-an. Natigayon ma-recover sa anang posesyon ang sara ka sachet nga may crystal substance nga ginapatihan shabu, marked money kag kwarta nga ginapatihan halin sa ana ginbaligyaan. Suno sa kay Montalba, bag-o gid lamang tana nakagamit kang droga, kag kauna-unahan na dya nga pagbaligya. Ang anang asawa sangka manunudlo sa nasambitan man nga banwa. Napreso ang dyang persona sa Laua-an PNP. Tana kadya nagapangatubang kang pagbayolar kang Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.